Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer TV. Ti kɔn kɛ lɛr bi kɔn kɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ kɛn kɔn wä nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱r jɛn wä ji̱n, deri channel mɔ deri jɛ nyuani di kɔkiɛn. Kä jɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn walɛ, kɛ cäŋ 22 kä pay 5. Kɛ rik tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Ban tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ kɛ liŋ ɛnɔ, tëëkɛ te go̱r kɔn banɛ ŋa̱c. Ɛn walɛ rɛy wec kä Juba la̱t kɛ, tëëkɛ ŋa̱r kɛ tämɛ rɛy wec kä Juba, ta̱a̱dan la̱t kɛ kumɛ, mɛn kumɛn ci na kuany, ce̱tkɛ Bol Mel, ala Bol Mel la̱th jɛ kuäärä, wa kuay lɛ go̱r ni wä ba jɛ la̱th kuäärä walɛ, jɔw mɔ jɔw rɛ thi̱n ɛ tämɛ. Mi go̱r ɔ dɔ̱ŋ dee jɛ liŋ. Ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba ni diaal ci mi nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th ɛmɔ, ka thi̱n liɛp kä Kiir Mayardit kä bɛ ben, bɛ wut cɔal kɛ mɛ, Bol Mel, kɛ Mary Apay, kɛ ram dɔ̱diɛn, mɛn cɔal kɛ Simon Kun Puɔc bɛ kɛ bi la̱th kuäärä. Nɛ mɔ mi di thi̱n ɛ tämɛ rɛy wec kä Juba. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ go̱o̱rä dee nyuak yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ, ko̱rɛ ci tuɔɔk, ɛn ɛ ko̱rɛ mɔ tuɔɔk ɛ rɛy wec kä Luri, ca la do̱ ci Luri ca jɛ yuan mac. Ca yuan mac ni mi dan kɛ run waŋ lo tëë dee di ca liŋ. A lo guic kɛ jɛn wä kumɛ South Sudan la SSPDF kɛn di kɔn tin, bokɛ kumɛ, duŋ SPLA-IO kiɛ ma̱a̱k ji̱ SPLA-IO. Ŋot ɛ thilɛ information mi di̱t mi ca ni no̱o̱ŋ, banɛ mɛ mi go̱r nɔ, dee nyuak yɛ kɛɛl kɔ dee yɛn a ŋa̱c. Ɛnɔ. Mɛn jɔw diɛn dee kɔn liŋ ɛ duŋ Fangak. Ni Fangak kɛ ala do̱ ci rɛy nhial cɛ bo̱k ɛn walɛ. Kä rɛy nhial mɔ rɛy nhial SSPDF kɛnɛ UPDF. Cikɛ bo̱k ni Fangak thok yiër. Mɛ la good news kiɛ mɛn gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, wa ci kɛn kɛ miss, la thil ram ci kɛn ɛ bär, wa ci naath cikɛ kɛn. Kä gua̱a̱th ɛmɔ mɛn cikɛ bo̱k thi̱n, thi wath mi cɔal kɛ Kuɔl Anyaŋ, Kuɔl Anyaŋ puɔ̱nydɛ jɛn guɔ̱ɔ̱rdan ɛn ca nɛy tin la ji̱ buɔ̱n ya la̱th thi̱n kɛ nɛy ti kɔn ti la patient ni. Jɛn gua̱a̱thdan ɛ bo̱k kɛnɛ. Kual kui̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi tëëk nɛy ti la ka direct ɛn ɣöö wiaa bia na bia kɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r wala ŋu mi tuɔɔk kuac kɛ jɛ bät. Ci kɛn ɣɔn ɣöö dee kɛn ɣöö dee kɛn ŋänä kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Jɔw mɛ, jɔw mi ca lat kä ɣöö dee jɛ liŋ. Mɛn diɛn gua̱a̱th mɛn dee kɔn nyɔk mi liŋ kɔnɛ, ta̱a̱dan dee Nuäär dee kɛ tëk a mat kɛ jɛ. Rɛy ti diaal a ti la̱t kɛ rɔ ti. Go̱r jɛn ɣöö Nuäär dee wi̱dan dee rɛ cuŋkä kɛ development kiɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran, kɛ ta̱a̱dan ɛ ja̱a̱ŋ ɛ te mi rɔ̱diɛn kɛp cu mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ca dhɔran kä Nasir ca jɛ kɛp, ca dhɔran kä Loŋcuk wa ca jɛ ma̱k bä, guecɛ cuɛl kɛ mëë bä Wulaŋ bä, mi ji̱n wi̱nɛ kä Mayɔm, ji̱n wi̱i̱ kä Fangak. So kɛn ko̱r diaal a tɔ̱ banɛ kɛ däk mi ku kɔn lɔ tekɛ mat. Jɔw mɛ mi go̱r nɔ dee la̱r yɛn bia te mal ban jɛ mun diɛn. Bye bye.